Sifundza sakaManzini ke namuhla besikhathi kunemsebenzi, umsebenzi wokugubha lisuku lakhona ke kaManzini, iManzini Region Day. Kanti lolo lusuku belikade libanjwe lapha ke Somhlolo Park kaManzini, lapho khona ke bosomabhizinisi labaqhamuka ngaphansi kwalesifundza bebakade ke bakhangisa ke nangemisebenti yabo, ikakhulu labo ke labenta yona ke imisebenti yetandla. Sesicocisana nabo ke labo somabhizinisi, bathe bathoda kakhulu ukuthola leli thuba ukuthi bahlangane nabo ke kute ke batawukhangisa ngemisebenti yabo. Baveta ukuthi bayakhona ke kuphila ngayo ke imisebenti yabo yetandla, ngakho bacela kakhulu ukuthi sive sibobasekela nabenta yona le misebenti kute ke kutawuphila imindeni. Ngithokolela kakhulu umsakati ngoba lesikujabulelako sijabulela lokunika lethuba lokukhangisa onke lemikhicito yethu, nekukhutsatwa-ke nguye umphathi sifundza nasikhanza le ngcayiziveni lena ihawukelwa live nanathi sibekeka nganje Maswati ngasapotha kakhulu ezivele live lithi ema asi let's do a recovery, siphakamise lo mnotho. Ngako ukuthi Maswati ngasupporte kwenza lapho nalokuswela umsebenzi kutawuncipha. Ingabe le misebenzi yetandla ilisito kangakanani lakini bosomabhizinisi labancane? Niyakhona kuphila ngayo? Lomkhulu ilisito kakhulu ngoba siyakungena singwekhaya, kuyangena tidzingo letiletha ekhaya, nalabo noma sikude lokuthi uyasebenza sekugcine sekukuyenga ngcono sowutibeka ngoba tonke leti tidzingo tala ekhaya tiyazameka. Etindzabeni temsakato iChannel Maswati, kubika Gary Carlos naphilile Mthembu sikaManzini.